Miyag-study on na siyabot iyan a so Islam na kanilintan. Apanun iyan? Ka so manga nabi na siyogo siran o Allah, na aya maana na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na iniiza ko Nabi, "Ya Rasulullah, ano ang tunay na Muslim?" Ano ang sinagot ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Al-Muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi." Aya ptharoon a Muslim na skaniyan so taw a so katharo iyan, na so galoy iyan, na iptharoon o manga taw. Giyanan i Muslim. Na siyabot o kna ba Muslim a so Islam na ba niyan, da ba niyan a terrorist, da ba niyan a, aya maana niyan na kapaminasa sii ko liyawaw o lopa, aya gani ko Muslim na ano man i kapag-Islam, ano man i kapag-Muslim ko awid a akal sii ka maana niyan na kapag-ingd, ipnonot so manga taw ko Islam, ka an di kalimo o Allah na manga sorga. Sa giya osto, sii ko aya maana niyan na Persian Empire, Romanian Empire, a aya dato na so Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Na so Rabi' ibn Amir, na aya commander sa oto a oras na so Sa'd bin Abi Waqqas. Siyogo, aya maana, Umar bin Khattab, giya na so Constantinople, na Constantinople na Istanbul, aya na manga sa manga Romanian Empire. So kiyasogo o commander so Sa'd bin Abi Waqqas, na siyogo Sa'd so Rabi' ibn Amir ko Rustum. Na so Rustum sa giyoto a oras, na giyoto i galawan iyan a commander, mababa sa oto a maana niyan na masa. So kiyasogo o Rabi' ibn Amir, na dominan iyan sa palasyo. Na so koda iyan na sii niyan na kiyakasogo sa giyoto a palasyo o Rustum. Na so kiyapakaoma niyan ko Rustum, na iniiza niyan so Rabi'. Kay tig iyan a, ay, minitalingoma niyo. Ba niyo kailangan so kadato, ba niyo kailangan so tamok. Ba niyo pitharo o Rabi'. Aya bo tig iyan a minitalingoma niyo na, ikhrajun nasi min ibadatillah ila ibadatillah. Ino bo tig iyan a minitalingoma niyo. Iza ko aya manga taw a giyanan i kiyasogo ko Rasul sallallahu alaihi wasallam, a so manga taw na kasabotan iran so agama, ka an siran maon sii ko kalibotng, na an iran masimba so Allah subhanahu wa ta'ala, sii sa giyangkaya a liyawaw o lopa, a giyanan i pagompiya sa doniya, i pagompiya sa doniya. Na tig o aya maana niyan na Rustum a, o di kami paratiyaya a di di pagompiya so Muhammad. Na tig iyan a la ikraha fid din. Da ba kami tigla sii ko agama. Aya maana niyan. Na miyakadito, aya sabot tano sa lawit o Allah a so Islam na miyakarayarayat so da'wa niyan. Aya da'wa o Islam na kalilintad, anda man aya okit a isampay sii ko manga taw sa masimba so Allah. Kagiya dowa niyan so taw a phatay, na di niyan simba so Allah. Anda di kapatay, di kapatay, na miyamanaraka. Na talla billah wallah. Opama ko pagisii ka, ipoon sii ko Adam. Na taman ko imanto na kinowa o Allah sa niyawa. Na o pagisii ka, a tig a antonaa i kabaya ka. Na aya bo pagtero iyan na tig iyan a da i kadnan ko, na pakakasoya ko ngka sa doniya, kagiya kakasoya ko sa doniya, na di na ba ka na tonggal bakal a rowar sa nas a masimba. Ibarat iyan na P13, pumanaw na sa 2019, na matang o Allah ko ba rowar sii P13. Na aya maptero iyan na tig iyan a, "Ya Allah, di aya manga tamok akn a manga Israel a manga taman, na asar ka pakakasoya ko ngka sa doniya, na palapalaya ko ngka sa kabaya ka, a kasabapan sa kapakasold akn sii ko aya maana niyan na sorga." Na giyanan i minitalingoma o manga nabi, na aya maana na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a pagaonan iyan so manga taw sa giyangkaya a kapakanaraka, na andamanaya i kapakasold sii ko sorga, kay aya antap ko na kiyadaan tano o Allah sa giyangkaya a doniya. Maka tig o Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Da a tig o Allahu Ta'ala a iniyadn akn ko manga oripn akn a manga manosiya a rowar sa an iran kasimba sii sa giyangkaya a maana niyan na doniya. Na anda i kada o simba o manosiya, na la qimata lil hayati biduni ibadah. Da dn a kipantag o pamiyabod o manosiya, anda i kada o aya maana niyan na simba sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka inibarat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mathalul ladhi yadhkuru rabbah," aya tig o Rasulullah, kasasayibaratan o taw a tatadman iyan so Allah, na lagid ago so taw a kna ba niyan tadmi so Allah, na lagid a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o maatay ago so oyagoyag. So manga taw a tatadman iyan so Allah na oyagoyag sa pangilaya iyan o Allah. Sii ka miyatimo, o pagagama ka, rk ka so sorga. O di ka pagagama, miyapili ka so aya maana niyan na naraka jahannam. Kagiya so Islam na walang sapilitan. Da a ba aya maana niyan na katetegas sii ko agama tano a agama Islam, ka bigan tano sa Allah Ta'ala sa biyaya. Ngkaino ka ba di ka o Allah Ta'ala, ka ba di niyan so Muslim. Na ino tano niyan pagagama sa aya maana niyan na bida-bida, na kagiya miyakatibay tano ko Kadnan tano a Rabbul Alamin. Adn a lalan ko sorga, adn a lalan sii ko aya maana niyan na naraka jahannam, na sangkap ko aya ba aya a di pagokitan ka. Na go pn ka mbaloy a active sii ko manga simba na ko Allah, na mimbaloy aya maana niyan na miyambaloy ka so kasorgaan, pamangnin tano ko Allah a mapipiya ginawa tano, go ikadowa na dini Islam, na mipdalama tano sii ko Allah, na kiyabaloy tano manga Muslim sa giyangkai a maana niyan a doniya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi.